ama bitmedi daha. Insyaallah devam edeceğiz. Ya. Kemarin sampai mana ya Abla ya? Kemarin kadar. Gibi öğrendik mi? Geçen hafta. Valla gara yaptık. Sonra Evet. mınırık yaptık. Evet. Evet. Ha, gibi yaptı değil mi? Menurut. Menurut En ya. son menurut Oke. yaptık. Oke. Gara-gara neymiş? Gara-gara yüzünden. Yüzünden. Oke. Sekarang kita akan Ben lanjutkan. Nanti video göndereceğim. Yani geçen hafta video var ya. YouTube'da paylaşacağım inşallah. Ya, kita mulai. Ders başlamadan önce sorular var mı? Abiler, ablalar, kankalarım. Tidak ada. Tidak Terus. ada ya. Terus lanjutkan. Mulai pelajaran. Oke, kita mulai ya pelajaran hari ini. Bismillah, insyaallah kita hari ini akan lanjutkan pelajaran tentang kata hubung. Di dalam bahasa Indonesia kami menyebutnya sebagai kata hubung. Ya, Indonesia deh kata hubung diurus yani balatçılar. Önceki menurut yani göre demek, değil mi? Mesela bana göre menurut pandangan saya ya dan menurut saya olur ya. Menurut saya, menurut kamu, değil mi? Ya da mesela kesalık için sadece menurutmu. Mesela menurut saya, menurutku olur. Menurutku, değil mi? Mesela ona göre nasıl? Menurut dia. Menurut Menurut dia. Evet, menurut dia. Ya da menurutnya olur. Bu ona göre. Mesela bize göre? Menurut Kita. kita. Kami. Menurut kita Menurut ya. Menurut kami. kita ya dan menurut kami. Ne farklı Kami. kita ve kami arasındaki fark nedir acaba? Siz biz. Kita Yok. konuştuğumuz kişi de dahil bize. Doğru. Kami dahil değil. Evet, hariç. Doğru. Mesela kita bu hepimiz. Ama mesela kami Evet. hepimiz değil. Yani sadece biz. Ama mesela örnek vereceğim. Ayo kita pergi. Bu yani Hadi gidelim. hadi gidelim ama kita hepimiz gidelim. Sen de git beraber. Ama mesela kami diyorum. Ayo kami pergi sadece bu kadar kami pergi. Bu sen hariçsin. Yani sadece benim arkadaşım gidecek. Öyle. Bu kami. Ya. Kemudian menurut kalian, size göre, menurut kalian. Size göre. Kemudian menurut mereka. Menurut mereka onlara göre. Ya, benar. Menurut mereka. Kemudian bisa juga pakai saya pikir. Değil mi? Saya pikir ne demek? Bence. Benim düşüncem. Ya, benim düşünce ya da bence, benim düşünce doğru. Fikir bunu fikrim, değil mi? Fikir. Evet. Benim düşünce öyle olur. Saya kira, değil mi? Galiba gibi. Saya kira öyle. Saya kira, ne mesela? Saya kira dia orang baik. Ne demek? Dia orang baik. O iyi bir insan. Evet, doğru. O iyi bir insan galiba. Yani saya kira dia orang baik, böyle diyoruz. Saya kira. Kirayı niye kullandık? Kira ne oluyor? Şey mi? Kira. Galiba. Galiba ya da ya böyle sanırım gibi. Sanırım gibi. Sanmak. Mengira. Mengira bu sanmak aslında. Mengira. Ana kelime kira. Ana kelime kira
Bu yani sanmak ya. Mengira. Kemudian menurutku dia orang yang nasıl? Tekrar söyle. Sanırım o evlendi. Bu nasıl Indonesia'da? Sanırım o evlendi. Saya Oh, kira dia kira. Saya kira Dia menikah. sudah, ya sudah menikah. Doğru. Saya kira dia sudah menikah. Sanırım ki o evlendi. Doğru. Saya kira dia sudah menikah. Boleh diurus. Kemudian di sini menurutku dia orang yang baik. Yani bana göre o iyi biridir. Ya, menurut. Kemudian yang lain untuk yani için. Untuk apa kamu datang ke Indonesia? Yani ne için Indonesia geldin? Untuk apa? Untuk yani için. Misalnya saya membeli hadiah untuk kamu. Ne demek? senin için hediye aldım. Doğru. Senin için hediye aldım. Doğru. Saya membeli hadiah untuk kamu. Untuk. Kemudian ini insya Allah kolay ya. Untuk yani için demek. Karena çünkü aku tidak akan bisa ke bioskop karena aku sakit. Sinemaya gelemeyeceğim çünkü hastayım. Karena. Misalnya aku datang ke Turki karena aku kangen kamu. Ne demek? Türkiye'ye geleceğim çünkü seni özledim. Doğru. Türkiye Kangen. Türkiye'ye geldim çünkü çünkü seni özledim. Öyle. Saya datang ke Turki karena kangen kamu. Kangen bunu sokak azı. Kangen bu özlemek demek. Mesela resmi rindu. Rindu. Evet. Rindu resmi ama günlük hayatta rindu demiyoruz çünkü rindu çok resmi ve şiir ya da şarkı içi kullanılır ama günlük hayatta kangen diyoruz. Ya, kangen. Özlemek. Kemudian kita lihat lagi di sini ada baik maupun hem deh. Baik maupun. Rumah kami sangat dekat baik ke sekolah maupun ke asrama. Yani evimiz hem okula hem yurda çok yakın. Rumah kami sangat dekat baik ke sekolah maupun ke asrama. Baik maupun. Yani hem deh. Baik. Hem. Ya, hem maupun. Ya. Contoh yang lain misalnya baik apel maupun jeruk saya suka. Ini demek? Hem elma hem de portakal severim. Evet, hem elma hem de portakal severim. Baik apel maupun jeruk saya suka. Tapi ama günlük hayatta bu çok az kullanıyoruz. Genelde sadece dan kullanıyoruz. Saya suka apel dan jeruk. Böyle genelde günlük hayatta diyoruz. Yani elma ve portakal seviyorum yani. Böyle günlük hayatta. Bu doğru, baik apel maupun jeruk saya suka bu doğru. Dil bilgisiyle doğru, grammar doğru. Ama kullanmıyoruz günlük hayatta. Sadece dan kullanıyoruz çok fazla. Öyle. Saya suka apel dan jeruk. Çünkü anlamı aynı değil mi? Hem elma hem de portakal severim ve elma ve portakal seviyorum aynı. O yüzden genelde sadece dan daha çok kullanıyoruz genelde günlük hayatta. Kemudian kita lihat lagi di sini ada pertanyaan? Sorular var mı? Tidak ada ya. Insya Allah bisa ya. Kita lihat lagi misalnya di sini balatçılar bahkan
bile. Bile. Kamu bahkan tidak mengenaliku. Sen bile beni tanımıyorsun. Bahkan. Ya. Bahkan. Mesela İngilizce even. You even don't recognize me. Bahkan bile. Misalnya contoh yang lain. Aku tidak punya uang. Bahkan untuk membeli roti. Ne demek? Ekmek almak için bile Ekmek param almaya bile yok. param yok. Doğru. Ekmek almak için bile param yok. Doğru. Aku tidak punya uang bahkan untuk membeli roti. Roti yani ekmek, membeli almak untuk için bahkan bile aku tidak punya uang param yok. Bu buradan tercüme yapıyor. Böyle. Tam karışık. Kemudian contoh yang lainnya misalnya bahkan apa ya? Örnek verebilir misiniz? Kim örnek vermek istiyor burada? Kütüphaneye gittim. Hı hı. Olur. Söylesem. Orası dolu ya. Dolu olduğu için geri dön. Nasıl? Nasıl söylenir? Bile. Bir dakika. Hı hı. Saya tidak. Kütüphane dolu Saya tidak. oldu. Gibi. Ya da. Kütüphane Örneğiniz var mı? var mı? Söyle. Söyle. Kütüphaneye Saya tidak gittim punya. dolu bile. Yok olmaz. Bulmaya Saya tidak çalışıyorum. punya. Saya Aha. tidak punya uang bahkan untuk pergi berlibur. Ya, olur. Bahkan untuk pergi berlibur. Ne demek? Tatile gitmek Tatile için bile gitmek için param yok. bile. Ya, doğru. Tatile gitmek için bile param yok. Burada bekle. Meskipun da bile demek meskipun bu biraz farklı. Olmasına Meskipun rağmen. evet, meskipun bunu ramen daha uygundur. Ramen meskipun ya. Ama bahkan bunu bile. Contoh yang lain ya. Dia sangat cantik. Bahkan semua laki-laki suka padanya. Ne demek? Padanya suka laki-laki. Onu tüm erkekler beğense bile çok güzel gibi olmadı mı? Dia sangat cantik bahkan semua laki-laki suka padanya. Nasıl bu Türkçesi? Yani tüm erkekler onu seviyor Onu bile beğeniyor. Onu beğeniyor bile çünkü yani çok güzel yani. Nasıl ya? Olur mantıklı mı Türkçesi böyle? Ama bizim Tidak, için tidak. Biraz mantıksız Tidak ya? geldi ama. mantıklı Tidak. değil ya. Ama burada Nah. dia sangat cantik bahkan semua lelaki she really beautiful even all boys like like her. Ama ya Buradaki olabilir. Çok Türkçe güzel. karşılığı. O genelde Tidak bile olması daha mantıklı. Dia sangat cantik. Bakan orada bir olumsuzluk olması daha mantıklı. Hani çok güzel daha- olmasına rağmen yine de erkekler beğenmiyor. O zaman meskipun gelmesi o lazım. zaman Evet. ya Bir olumsuzluk burada yapmamız dia sangat cantik gerekiyor. meskipun Dia burada sangat cantik bakan burada semua bahkan- tidak laki-laki suka padanya. burada mantık böyle değil. Bahkan bunu burada olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümle uygundur. Burada. Evet. Even çünkü mesela İngilizce bahkan bunu even. Ama mesela Türkçesi bile sadece olumsuz cümle için mi kullanılır? Evet. Yani Ha. birinci cümleden sonra olumsuz bir cümlenin gelmesi gerekiyor. Evet. Çünkü Bu bu güzel birinci. olmasına rağmen herkes beğenmez. Ha. Çok çalışmasına rağmen başarısız oldu. Anladım. Mesela. Burada
çünkü biraz farklı ya. Çünkü burada bahkan bu olumlu cümlede kullanabilir. O yüzden even daha mantıklı. İngilizce gibi. Mesela İngilizce she is really beautiful, even all boys like her. So bu mantıklı Ya da- burada. Ya da Ben bir ya da örnek şöyle de zaman- olabilir. O zaman Ama- şey oluyor. Bahkan burada bile değil de kadar oluyor. Ki, Çünkü ki, Rağmen, Ki- rağmen, bakımına ki- Ki rağmen, gibi. olmasına rağmen. ki arkadaşlar bence. Ki, Bu şöyle olmaz mı? uygun. Sinta, Şimdi- semua, semua laki-laki suka padanya untuk dia sangat cantik. Olmaz. Untuk Semua Ya da laki-laki şöyle suka olabilir. padanya, untuk Dia- untuk mantıklı dia dia değil. sangat cantik. Semua laki Tidak. Dia untuk dia uygun Kıra- değil untuk burada. kıra- çünkü karena. Semua laki-laki Karena. suka padanya. Bu mantıklı, evet, bu olur. Semua laki-laki suka padanya karena dia sebentar. sangat Karena, cantik. karena ya dia Evet, oldu Sebentar, şimdi. sangat Selin ya. cantik. Doğrusu Evet. böyle değil mi aslında bunun? Evet, Bu doğrusu olur, böyle, olur. aynen. Çok güzel olduğundan Evet, bu dolayı. olur. Bu daha mantıklı. Bu Bu olur. oldu, bu doğru olan bu. Deminki, Ya. deminki evet biraz anlam bozukluğu vardı Türkçe'de ya. biraz şey oldu. Ben bir tane İki örnek tane olumlu vereyim cümle Hakan'la olmuyor. ilgili. Ama Aha. onun yerine şey de kullanabilirdik. Dia sangat jelek diyebilirdik. Olur ama bak böyle. Bile Evet. Çirkin bile olmasına rağmen çirkin olsa Bile- bile erkekler tarafından beğeniliyor. evet. Çünkü bile bazen bile bu Türkçesi olumsuz cümle için sadece kullanılır değil mi? Ama burada bahkan şöyle, bile sen ve bile ki bana- belki bence ki de olur belki Türkçesi. Çünkü bahkan bunu İngilizce even. Yani bunu daha çok olumsuz cümlelerle kullanıyoruz Türkçe'de. Sen bile bana inanmadın. Evet, kamu bahkan tidak Sen percaya bile bana sama saya. inanmadın. Aynen. Kamu bahkan Ar- tidak percaya pada saya. Arkadaşlar Tamam, burada evet ki anlamında kullanıyor Sinta. Evet. Öyle güzel ki Evet. Ha, öyle bütün güzel herkes ki beğeniyor. Öyle Doğru. güzel ki Evet. doğru. O zaman bu ki bile değil ki olarak kullanacağız. ama bazen bile ki olur. bazen bile. Bazen bile, Evet, bazen bazen ki, bile, içeriğine bazen göre. ki. Ha. Böyle doğru. Şey, Çünkü Öyle mesela güzel ki herkes öyle beğeniyor. güzel. Doğru. Ama- Haklısın abi. Öyle. Çünkü mesela hepsi bu. Mesela bahkan sadece bile olmaz ki. Çünkü Indonesia ve Türkçe farklı bir dil. Değil mi? Farklı dil. O zaman şey yapacağız. Even değil de that much diyeceğiz orada. Even yerine that much. ya da moreover. Ne the more olur. The more değil de that much daha mantıklı oluyor. Yeah. Evet, even or that much. Yeah. That Even much. or that Beautiful, much. that much. Aynen, Öyle daha güzel mantıklı. ki herkes Öyle beğeniyor. güzel Herkes ki. beğenir. Evet. Doğru. Bahkan o zaman bahkan bile olur ki olur. Yani cümleyi bağlıdır. Değil içeriğine mi? göre. Evet. Evet. Evet, o zaman şimdi cümleyi tekrar doğru haline getirelim. Tamam, şimdi Mesela- oldu. O zaman bu bahkan. Tamam. Bakın ki Bahkan. O zaman dia sangat cantik, bahkan Di- semua laki-laki suka. Evet. Dia O zaman sangat onu doğru cantik. yazalım şimdi. Hı hı. Evet, dia Dia sangat sangat- cantik. Bahkan semua laki-laki suka padanya. o kadar güzel ki herkes onu beğenir. Tamam, şimdi Evet, o Şimdi kadar oldu. güzel ki ki herkes onu Bütün mü? beğenir. Evet. Herkes. güzel. Bütün Bütün, erkekler Evet. onu sever. bütün Herkes erkekler, evet, beğenir. laki-laki erkek. Bütün erkekler. Bütün Doğru. erkek. bütün erkek onu seviyor. Öyle mi? Erkekler. erkekler olacaksın. Çoğu. Erkekler onu seviyor. Onu beğeniyor. Onu beğeniyor. Okey. Beğeniyor. Beğeniyor. Okey. Doğru mu? Evet. Doğru. Ya. O Oldu. zaman bahkan burada bile olur ki olur. Yani cümleyi bağlı ya. Çünkü bahkan burada olumsuz olumlu soru cümle olur. Bahkan. Kemudian kita lihat lagi. Ada lagi pertanyaan? Biar sorular var mı? Bir daha da. Tidak ada ya. Kita lanjutkan. Kalau gitu bu o zaman ya da öyleyse. Mesela İngilizce if like that. Kalau gitu ya. Kalau gitu biarkan aku pergi. O zaman ben gideyim.
Kalau gitu diyoruz. Kalau gitu. Ya, kalau gitu. Begitu da diyorlar galiba sizde değil mi? Olur. Yanlış. Kalau begitu, olur. Kalau begitu, kalau gitu, kalau begini, kalau gini. İkisi de aynı bir şey. Kalau begitu, kalau gitu, kalau begini, kalau gini, olur. Hepsi aynı. O zaman, ya. Kalau gitu, biarkan aku pergi. O zaman ben gideyim. Kalau gitu, misalnya contoh ya, örnek vereyim. Sekarang hujan. Kalau gitu, kita tidak jadi pergi. Ne demek? Şimdi yağmur yağıyor. Evet. Yağmur yağıyor. Tamam. O yüzden gidemeyiz. Evet doğru. Öyleyse gidemeyiz. Öyleyse. Öyleyse gidemeyiz. Evet. Şimdi yağmur yağıyor. O zaman ya da öyleyse mi daha mantıklı burada? Cadı var o Öyleyse zaman. tabii öyleyse mantıklı. Öyleyse daha mantıklı. Öyleyse gidemeyiz. Sekarang hujan. Kalau gitu kita tidak jadi pergi. Ya, kalau Jadi gitu. niye girdi araya? Jadi çok fazla anlamı var. Birinci, jadi bunu mesela İngilizce so. Hı hı. So Öyleyse. mesela örnek vereceğim ya. Jadi bu olmak olur, menjadi. Başka anlamı mesela ben plan yaptım. Sonra oldu. Mesela örnek vereceğim ya. Bu Kita yüzden anladım. jadi ya bu Öylece. yüzden olur. Bu yüzden. Jadi bu yüzden ikinci anlamı olmak, üçüncü anlamı böyle. Mesela ben plan yaptım, sonra oldu, happen. Before I made a plan and then it happened, I use jadi. Kita jadi pergi. Kita jadi pergi. Yani gittik. Kita jadi pergi. Ama jadi bunu sadece plan yaptık, sonra gerçek gittik. Öyle. Fiilden Bu önce jadi. kullanmamız gerekiyor bu gerçekleşen eylem için. Tekrar söyle abla. Cadı, Bu cadiyi fiilden önce mi kullanmamız lazım? Evet, evet. Gerçekleştiğini Doğru. vurgulamak için. Evet, Tamam. jadi bunu fiilden önce lazım. Yazmalıyım. Misalnya başka cadı böylece demek o zaman. Böylece aynı zamanda. Böylece. Böylece mi? Daha uygun. Çünkü o cadı hani bu yüzden olmak böylece anlamına geliyor bir de. Mesela Plan biz yaptık böylece gittik veya ne Bu yaparsın? sebepten. Ya bu Bu yüzden sebeple bu sebep. yani Sebep. bir sebebi var. Hani o gerçekleşti ondan sonra yapılabildi. Böylece. Plan Ben yapmış hep başta olduğumuz görüyordum için da. gittik. Yo böylece anlamı var cadının doğru. Evet. mesela Böyle böyle. bu sebepten Özne ile yüklem arasında yüzden. girebiliyor yani. Mesela bak böyle. Mesela ben plan yaptım. Sonra gerçek gittim. Sonra saya jadi pergi. Jadi kullanabilirim. Jadi bunu fiilden önce yazmalıyım. Ama mesela gitmedim. Yani olmadı. Tidak jadi. Mesela biz plan yaptık. Ama çünkü yağmur yağıyor. O yüzden gitmedik. Değil mi? Kita tidak jadi pergi. Önceki plan yaptık ama olmadı. Yani gitmedi. Gerçek gitmedi. O yüzden tidak jadi kullanmalıyım. Kita tidak jadi pergi. Bu sadece plan zaten yaptık. Bu kelime kullanabilirim. Ama mesela önceki plan yok. Sadece söyle kita tidak pergi. Öyle. Ya, İngilizce'de bunun bir karşılığı var ama şimdi ben kafamın yerinde değil toparlayamıyorum. Bu Mesela So işte Tabii so. hocam. Bu yüzden So. böylece so. Therefore olabilir, so that olabilir. yeah, so that olur. So we can go. Nasıl ya? Mesela bu yüzden bunu so. Mesela örnek vereceğim başka. Tuncay den de olur mu den?
Yani olmaz. then lalu. Mesela örnek vereceğim ya. Doğru. Kita punya uang, jadi kita bisa liburan. Yani bizim paramız var, o yüzden bu yüzden tatile gidebiliriz. İşte Değil mi? ebilmek anlamında oldu orada. Bunu jadi. Şart. Jadi bunu Evet, bu ebilmek. yüzden. O. Bilmek, So. aynen. Ne bileyim. Evet. Olması nedeniyle. Tabii. Bunu Olması jadi bunu nedeniyle. Evet. jadi bunu bu yüzden yani so İngilizce. yüzden. We have Bir money so şarta we bağlı can fiili oluşturuyor. Ya Ya, be able to'yu kullanabiliriz burada. Be able to. Can değil de be able to gibi bir şey. Evet. We are able to go to the holiday so we have the money. ama ebilmek Ama bisa. ebilmek. Bisa ebilmek. We can mesela İngilizce böyle. We have money Can değil ama so we can go. We can have holiday. O şartı işte ebilmenin şartının gerçekleşmesini gösteriyor bu. işte yetenek değil ama imkanla alakalı bir şey olduğu için able to kullanırsın. Can kullanamazsın orada. İşte onun gibi bir şey herhalde. Evet. So. We are able to. Gidebiliriz yani. Buna gitmeye şeyimiz var. Yeteneğimiz, paramız, Ama her so şeyimiz var. İmkan. ya ama so daha mantıklı burada. Yani jadi Evet, burada so daha mantıklı. Ha, Evet, bu jadi. bu birinci anlamı. Mesela örnek bu birinci anlamı bu örnek ya. Kita punya uang jadi kita bisa liburan. Yani paramız var bu yüzden tatile gidebiliriz. Kita punya uang jadi kita bisa liburan. İkinci anlamı olmak. Mesela saya mau jadi dokter. Yani doktor olmak istiyorum. Burada. Bunu jadi. Yani jadi burada menjadi olmak. Ana kelime jadi. Ama üçüncü bu ben bilmiyorum Türkçesi. Mesela plan yaptım. Sonra oldu ya da sonra olmadı. Bunu jadi de kullanabilirim. Mesela kita jadi pergi. Bu yani biz önce plan yaptık. Sonra gerçek gittik. Bu kita jadi pergi. Jadi söylemeliyim burada. Ama mesela önceki plan yapmadık. Sadece söyle kita pergi. Öyle. Ciddi planlı olduğunu, Ya, önceden plana göre git. planlamış olduğunu belirtiyor yani. İşte Evet. böylece gidebildik diyor. Mesela yemek var, yemek yiyebildik. Böylece belki daha mantıklı burada. Aha. Böylece, mesela- böylece. Ama mesela gitmedik, plan yaptık ama çünkü yağmur ya da problem ya da sorun varsa sonra gitmedik, kita tidak jadi pergi. Öyle. Böylece Gitmedik. gidemek. Çünkü yağmur var. Ya, böylece gitmedik. Böylece de mantıklı mı burada? Ama işte onun başı olması hani böyle bir şeye Evet. bağlı olacak. Bir şarta İşte- bağlı. Mesela biz tatile gitmek istiyorduk ya da Hı hı. hastalandık gidemedik gibi. Ya gidemedik. Ha? Bu yani plan yaptık Sorun. ama önce sonra olmadık ya da yapmadık. Bunu tidak jadi söylemeliyim. Tidak jadi. Öyle. Şey gibi mesela Sinta yemek yok. O yüzden yemek yiyemedik. Ha, bu o Koşul ve şart. yüzden jadi bunu bu birinci anlamı oluyor. So. Ama üçüncü bunu mesela plan yaptık ya da plan yaptım. Önceki plan var. Sonra oldu ya da olmadı. Bunu önemli. Jadi ya da tidak jadi. Böyle. Ya geç kaldık, yolda trafik vardı. Koşullu cümle, şart cümlesi Ya- ne deniyor bilmiyorum ama Evet, ona ha? benzer bir şey. Çünkü yani. çünkü İngilizce'de bu özel kelime bulamadım daha. Türkçesi de bilmiyorum ama öyle. Çünkü bazen İndonezce Therefore bunu karşılıyor. That's why, therefore. Biraz o da olabilir aslında. Hı hı. Ama therefore daha mantıklı bu. Birinci anlamı bu yüzden. So. Evet. Therefore aynen. ya da so öyle. Ama bu So, o yüzden thereby. bu özel kelime bulamadım daha. Ama böyle anlatabilirim. Yani plan önce var. Sonra oldu mu olmadı mı bunu kullanabilirim. Ya. Jadi ya da tidak jadi. Öyle. Thereby olabilir. Thereby. Hı hı. Thereby olur.
Evet olur, derbay olur. Kemudian Nedeniyle, sebebiyle anlamını veriyor. kemudian ini ya, o zaman ya, kalau gitu ya. Kalau gitu, kalau begitu, Aynen, kalau aynen. begini, kalau gini, hepsi aynı. Kalau gini, kalau begini. Iya. Kemudian öyleyse, böyleyse aynı mı? Öyleyse, böyleyse. Öyleyse böyleyse. Ha, aynı, böyle gibi. Evet, aynen, aynen. Aynı, böyle, öyle, ha, böyle gibi. Begini, begitu. Ya. Secara. Bicaralah secara pelan. Yavaşça konuş bunu. Cace, jace, jace. Mesela burada ya. Yavaşça konuş. Burada secara. Bicaralah secara pelan. Ya da mesela jalanlah secara cepat. Ne demek cepat? Hızlıca yürü. Hızlıca, evet. Hızlıca yürü. Hızlıca yürü. Jalanlar. Jalanlah secara cepat, boleh. Ama mesela secara kullanmıyoruz. Önemli, yani problem değil. Aynı, anlamı aynı. Mesela sadece diyorum ki bicaralah pelan. Olur. Bu demek ki yavaş konuş. Öyle. Yavaşça konuş ve yavaş konuş. Anlamı hala aynı değil mi? Değişmiyor. Evet. Aynı. Indonesia'da böyle. Mesela secara kullanmıyorum. Sorun değil. Bicaralah pelan. Jalanlah cepat. Bu da olur. Cace, jace. Öyle. Mesela İngilizce mesela slowly. Li gibi. Secara bunu li. Secara li gibi. Mesela slow pelan, slowly, secara pelan. Öyle. Ama mesela sadece slow diyorum ki aynı ya, pelan sadece. Mesela misalnya contoh di sini, bicaralah pelan, speak slow, or you can say speak slowly. It will not change the meaning at all. Ya. Yani anlamı aynı hal. Kemudian kita lihat lagi di sini. Oh ya, kita masuk ke kata hubung kedua ya. Conjunction kedua. Bağlaçlar kedua. Sebentar. Mana dia? Şimdi ada sorular var mı? Ada pertanyaan sampai di sini? Tidak ada. Tidak ada. Diğerleri nasıl? Yang lain bagaimana? Lah olmak zorunda mı? Lah emir kipi, evet. Lah burada, mesela lah vurgulamak için. Lah bunu emir kipi gösterir. Emir kipi. Emir kipi gösterir lah kullanabilirsiniz. Lah eki. Mesela örnek bicaralah. Bicaralah. Bu yani konuş. Ama daha vurgulamak. Sadece bicara diyorum. Bu da olur. Bicara. Bu da konuş. Ama bicaralah daha vurgulamak. Daha emphasize. Daha vurgulamak değil mi? Daha stres. Aynen, More aynen vurgulamak. emphasize. Aha. Tonlamak. Ya. Tonlu. Evet. Mesela ama günlük hayatta lah kullanmıyoruz ama mesela konuş sana gibi, konuş sana, gitsene gibi, pergilah öyle. Daha vurgulamak öyle. Ama sadece günlük hayatta sadece diyoruz ki bicara, pergi böyle. Daha çok fazla kullanıyoruz. Sadece pergi Baiklah. söyle. Ama mesela pergilah diyorum. Bu çok vurgulamak. Belki mesela Türkçesi gitsene gibi. Öyle. O zaman çok kaba oluyor. Ama kaba değil. Ama çok vurgulamak burada. O zaman gitsene daha mantıklı değil. Git ama çok vurgulamak yani. Evet. Ama kaba değil ya. Mesela lah eki kullanıyorsun. Lah kaba değil ama çok vurgulamak anlamı öyle. Anladım. Türkçe'de çünkü biraz kaba gibi oluyor. Ha. Pergilah. Burada kaba ya da kaba değil. Depends on the how you pronounce it.
Mesela diyorum ki, pergilah ve pergilah. Bak, mesela birinci pergilah. Yani ben yavaş konuşuyorum, pergilah. Bu kaba değil ama mesela ben diyorum ki pergilah. Böyle diyorum, bu kaba. Yani nasıl yüksek mi ya da yüksek değil mi benim sesim? Öyle. Bu Indonesia'da böyle. Hı hı. O yüzden burada bazen mesela kaba ya da kaba değil, bu sese bağlı. Yani kelimeler bağlı değil ama ses bağlı burada. Yüksek mi ya da ses Tonlamayla. öyle. Ha, öyle. Bu 1 dakika sonra bitecek, tekrar girin linkten ya. Kita masuk kata hubung kedua, balatçılar 2. Setelah, sesudah, nanti ya. Setelah ve sesudah bunu daha dan sonra daha mantıklı ya. Setelah ya da sesudah dan sonra. Ama nanti daha sonra ya da sonra. Mesela örnek vereceğim burada. Setelah selesai kelas, nanti kita akan pergi ke taman. Burada setelah kullanıyorum. Çünkü bittikten sonra. Yani ya dan sonra bunu setelah ya da sesudah. Mesela nanti selesai kelas, biraz